Нумай хутлӑ ҫуртсем ҫӗклесси ӳснӗ. Уйрӑм ҫынсем тӑваканнисен шучӗ вара чакнӑ. Пӗлтӗр строительство тытӑмӗ мӗнле аталаннине Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Хваттер илес текенсен шучӗ тата халӑхри укҫа-тенкӗ калӑпӑшӗ чакнӑ, апла пулин те пӗлтӗр малтанхи ҫулпа танлаштарсан 20% ытларах ҫурт-йӗр тунӑ. Пурӗ 832 пин тӑваткал метр хӑпартнӑ. 65 проценчӗ нумай хваттерлӗ ҫуртсем. Уйрӑм ҫынсем ҫӗклекен ҫуртсен шучӗ вара 29% чакнӑ. 2010-мӗш ҫулта мӗнпур ҫурт-йӗрӗн 60 проценчӗ ялта ҫемьесен вӑйӗпе ҫӗкленнӗ. Паян ку хисеп пач тепӗр май улшӑннӑ. Халӗ ытларах строительство организацийӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫынсенчен ытларахӑшӗ хваттере ипотекӑпа илет, анчах пӗлтӗр проценчӗ ӳснӗрен пӗтӗмӗшле кредитсен калӑпӑшӗ самай чакнӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗ тӗлне строительство организацийӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, 890 хваттер сутӑнман. Хак чакнӑ, строительство материалӗсем вара хакланнӑ. Строительство организацийӗсем ҫӗнӗ объектсем пуҫлама васкаманни палӑрать, анчах ӗҫ-пуҫ чарӑнса ларнӑ теме ҫук. Паян 169 ҫурт ҫӗкленет, кӑҫалхи икӗ уйӑхра 40 пин тӑваткал метр хута янӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртинчен сахалрах. Строительство организацийӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсем ытларах та тума пултараҫҫӗ, анчах туянакансен шучӗ чакнипе васкамаҫҫӗ. Ку тытӑма кризис 2017 ҫулта палӑрмаллах пырса тивессе кӗтеҫҫӗ. Михаил Игнатьев правительствӑна лару-тӑрӑва пӗрмай сӑнаса тӑма хушрӗ. Пая кӗрсе хваттер илекенсем хушшинче улталаннисем пулмалла мар. Панкрута тухакан предприятисем пулма пултараҫҫӗ. Эппин, пушанакан ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтермелле. Михаил Игнатьев ку енӗпе саппас та пуррине палӑртрӗ. Паян ӗҫ рынокӗнче вакансисем ӗҫ шыракансенчен ытларах. Унсӑр пуҫне хушма пӗлӳ пама бюджетра укҫа та пӑхса хӑварнӑ. Строительство тытӑмӗн аталанӑвне Михаил Игнатьев Раҫҫей министрӗпе Михаил Меньпа та сӳтсе явнӑччӗ. Федераци министрӗ ку енӗпе патшалӑх программисене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланине палӑртнӑччӗ. Кӑҫал ҫеҫ республикӑра Раҫҫей ҫемйи валли ҫурт-йӗр программӑпа эконом-класлӑ 210 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр тума палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков.